Tuni in ah Topa thupha tawh Pasian min phatkhop theihna ahi zongin ah Lai Siangtho tangthute gen theih nading hun pha hong pia i biak Topa Pasian tungah lungdam ko masa hang. A masa in ah, Topa aw, nong gupkhiat manin ah lungdam ing, hong phat ning cih Pasian min phatna nei khawm masa ni maw. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for saving to me thy great salvation so rich and free. Ka nuam hi nong gupkhiatna manin, ka nuam hi nong damsak manin, ka nuam hi nong gupkhiatna manin, gupkhiatna kicing hong pia Topa. Genkhia ni hong gupkhiatna thu, genkhia ni hong damsakna thu, genkhia ni hong gupkhiatna thu, gupkhiatna kicing hong pia manin, hong phat ni hong gupkhiatna manin, hong phat ni hong damsak manin, hong phat ni hong gupkhiat manin, gupkhiatna kicing hong pia manin. Amen. Pasian min phatna i neih khit ciangin ah tuni i kamlot ngah ding Ruth Dim nang nong sim dia, Revelation 4 verse 11. Sim aw le. Revelation 4 verse 11. You are worthy, God, to receive glory and honor and power. Amen. Amen. Ken Zolai in sim ning maw. Mangmuhna a lian 4, a neu 11. Pasian aw, minthanna, pahtawina le vangliatnate ngah dingin na kilawm hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin i tankim ciat ding Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Tuni i tangthu gen ding a thulu pen Jesu in ah kei hong it hi cih thulu hi in ah Luka a lian 22 le 23 sungah kimu thei maw. Tua le ken question khat hong dong masa nuam e, dotna khat. No maw, hamsa na sak mahmah khawng uh om hia? I nuntakna maw, khat veivei hamsa i sak ngaungau khawng kiphukha thei mate. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah khat vei lai in ah hamsa cih takah a hamsana khat pen eite ading maw, leitungah om ei mite adingin ah, ei leitung mite adingin ah Topa Jesu in hamsa cih takin ah a hamsana khat pen hong sepsak hi ci. Tua tangthu gen ding, bang ai tam maw, bang hamsa ai tam maw, tua hong gen ding maw. Tua le nungkal ah i gen Topa Jesu in ah a nungzuite tawh khe kisilsak in ah nekkhawm ne mate. Tua nekkhawm a nek khit uh ciangin ah amau pen Gethsemane huan lamah a nungzuite tawh hong pai ngeingai hi ci hi. Peter zong pai, tua ciang hi a John zong, tua khit ciang a vek vua maw nungzui teng amau hong pai ngeingai in ah tua Gethsemane huan ah pen Topa Jesu pen aman, amah pen kithat dekdek ta ding cih pen aman theih ciang amah lunggim mahmah, lunggim mahmah in ah a nungzuite kiangah hih tengah na om unla, kei hua lamah va pai ding in ah ci in ah aman a nungzuite tawh tawm a kigal hal deuh maw, a kigamla deuh khat ah aman thu ngen hi ci hi. A lim ah kong lak dia. Okay. A lim hong lak ning maw. Hiah Topa Jesu in ah hiah hih tengah zan kim laitak maw, kha khawng, aksite khawng, hiah i lawmte zong lak dia. Hiah kha khawng, aksi khawng maw, tang zihziah in ah zan thapai in ah ihmu vet lo in ah Pasian tawh kiho in ah Pasian kiangah thu ngen hi. Tua a thu nget ciangin ah amah lunggim lua ahih ciangah hih a khote pen simal dan in ah tak ziahziah, tak ziahziah in ah lunggim mahmah, singim mahmah in ah om hi. Tua laitakin vantungmi khat hong paisuk in ah tua vantungmi in ah Topa Jesu pen a thahat, a thahatsak hi ci maw. Topa Jesu in Pasian kiang thu ngen ahih ciangah Pasian in ah vantungmite sawl in ah Topa Jesu pen thaguan maw, thahatsak. Tua le Topa Jesu in thu ngen in ah tua thu a nget ciang khit ciangah maw, a nungzuite kiang lamah a pai phei a leh a nungzuite e, a ihmu zaw suak lua hiah ci, na ihmu ziahziah e. Tua le Topa Jesu in a nungzuite a muh cianga, bang hang ihmumu na hi uh hiam? Thu ngen un. Thu ngen un. Ze-etna tawh na kipelh nadingun ah thu ngen un ci-in a nungzuite kiangah sawl maw. Tua leh zankim laitaka mihon khat hong pai, kuate hiam cih leh Judah makaite, siampite, amah hong pai in ah maw, Topa Jesu a man dinga hong pai ta. Tua leh Topa Jesu hong kiman ta. Topa Jesu a kimat cianga a nungah Peter in zui khiankhian, Peter in zong Topa Jesu nungah zui in ah, Topa Jesu a kikoihna tua huang sungah pen mun khatah mei kici in ah, tua a mei gei-ah Peter om e. Tua Peter a om cianga numeino khat, u ut u dim cia khawng hi lo dia maw. Numeino khat hong tai in ah, hei, nang hua Topa Jesu tawh a kipawl hi lo nei a, a ci a leh, Peter in, thei ngei khang e, tua Topa Jesu na cih kua hia, ci e. Tua cianga a den cianga papi khat hong pai leuleu, tua papi pa in ah, papa dante khawng lo dia maw, pasal khat hong pai leuleu. Pasal khat hong pai leuleu. Ha, nang hua Galilee mipa tawh a kipawl hi lo nei a, a cih leh Peter in, thei ngei khang e, tua Galilee mipa na cih zong thei ngei khang, ci. Tua cianga nai lang khit deuh cianga pasal khat hong pai leuleu in ah, nang hua Jesu a kici pa tawh a kipawl hi mah ci e, na mel tawh zong hong thei ing e, a cih leh, bang gengen nei a, na gen zong thei keng, ken tua pa thei ngei keng, ci. Tua thum vei a nial khit cianga Topa Jesu in ah tua pen za e maw, Peter i nialna pen za in, Topa Jesu in ah itna mit le mawhmaisakna maw, mittang tawh Peter pen hih dan a en phei in ah, tua cianga Peter in tua Topa Jesu i a muh cianga amah pen na sa lua, amah pen a maizum lua. Aw, ken Topa nial kha, ci-in ah amah pen maizum mahmah in ah amah pen kap hi, ci maw. Tua laitakin ah Topa Jesu pen koi tengah kipaipih hiam cih leh, amau hih Judah makaite amau thu a maw, that ding pen ut lo in ah, kumpite i a phalna deih uh ahih cianga amau zong kumpi, tua laitakin ah Pilat mangpa maw, Pilat kumpipa kiangah Topa Jesu pen kipaipih. Topa Jesu kiangah a paipih uh cianga Pilat mangpa in pen, ha, hih Topa Jesu pen mawhna nei lo cih pen aman thei gige e. Amah mawhna nei lopi that ding cih bang ci aman ngaihsun ahih hanga aman maw, tua Judah makaite lau, mipite lau ahih cianga maw, na ut bangbang un ah no khut sungah hong pia ing ei, ci. Tua leh mipite in zong Topa Jesu pen amau khut sungah kipai ciang, Topa Jesu hiah a mit khawng hiah maw, hiah a mit humsak in ah maw, hih tengah humsak in ah maw, hei, tua nang hong beng pen kua hia, gen o, ci e. Tua cianga a gei khawngah pai in ah amau maw, tui ci-in ah a cil khawng uh phih e. A cil khawng uh phih in bawlsia gawp maw Topa Jesu pen. Tua cianga hih a lu ah maw, ling lukhu e, ling maw, a na mahmahte hih a sun ahih cianga Topa Jesu pen a hih teng pan a si khawng tak ziahziah, tak ziahziah in ah amau bawlsia gawp. Tua cianga singlamteh na thei uh na, singlamteh e. Tua singlamteh a gik mahmah khawng puasak in ah hih dan a Topa Jesu in pua kaikai, pua kaikai in ah amah pen a si khawng luang zihziah ahih hang aman mi tengin bawlsia ziahziah ahih hang amah kam khat zong pau lo in ah aman mite bawlsiatna pen thuak in ah tua bangin a om. Tua leh tua Judah makaite maw, siampite in ah aman, hei, nang le nang Messiah a kici, Messiah a kici hi mah na hiam? Ci-in ah dong in ah Topa Jesu in ah, kei pen vanglian Topa Pasian i taklam a tu ding hing. Tua bek a dawng ziau. Tua ciangah amau heh semsem, amau pen Topa Jesu pen sisak nuam lua e, amau a that nuam lua e ciang, tua bangah a cih ciangah amau maw heh semsem, heh semsem in ah Topa Jesu pen amau singlamteh tungah, amau hih dan a khai in ah Topa Jesu pen singlamteh tungah that maw, amau pen khai lum in ah, hiah a pangte teipi tawh dawt in ah Topa Jesu pen hong si hi ci. Tuni pen i tangthu gen ding pen tua teng hi in ah maw. Hih Topa Jesu pen bang hanga hong si hiam cih leh, tuni in ah maw, eite mawhna panin ah, eite pen mawhna nei mate, i mawhnate panin ah hong gupkhiat nangin ah Topa Jesu pen singlamteh tungah hong si in, mite na cilphih mate, bawlsia a pang khawng beng in ah, teipi khawng tawh dawt in ah, hi ta leh amah kam khat zong pak lo, pau vet lo in ah, dawng kik se lo in ah, eite hong it lua ahih ciangah eite nuntak tawntungna i ngah theih nadingah aman pen a nuntakna hong pia in ah, Topa Jesu in ah tu-in ah mate eite hong it mahmahna pen a nuntakna piakna tawh hong lak hi cih tuni i tangthu gen ding tua teng maw. Tu-in ah papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Ok, dotna dong ni aw. Ready na hia leh? Ready maw? Ok. Na ngai vo leh. Tuni dotnate pen a baih mahmahte dong ding hi hang ei. Dotna nambat khatna, Jesu le nungzuite pen khe kisilsak in ah nekkhawm a nek khit uh ciangin ah koi huan a pai ci ta? A paina huan koi tak teng ei ta? Gethsemane. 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 Bang a lele. Gethsemane. Siam lua. Gethsemane. Ok. Gethsemane huan a pai. Tua khit teh amau thu ngen uh hi ci maw. Thu ngen uh hi ci. Tua khit ciangin ah kiman in ah nungzuite sung panin ah Peter in ah Jesu pen bangzah vei nial hiam? Thum, thum. Takpi maw? Oh, siam lua. Thum vei. I did it. Tua khit teh Topa Jesu kammal khat hong dong lai ning ei. A nambat thumna ah Topa Jesu in ah ze-etna na puk loh nadingin ah ci, ABC tel ding maw? Ze-etna puk loh nadingin ah nambat khatna exercise la in ci. Nihna an ne ding ci. Thumna thu ngen ding ci. Koi pen bang pen? Thu ngen ding. Thu ngen ding maw? Takpi maw? Oh, man leuleu ei. Oh, tuni bel baih luai. Ziahziah lel. A tawpna penpen dotna maw? Tua dotna pen Topa Jesu in eite adingin ah a haksa penpen, eite sepzawh het loh nasep pen aman hong sepsak hi. Tua hangin ah nang le kei in nuntak tawntungna i ngah nading hi. Leitung mi khempeuh, a um mi khempeuh nuntak tawntungna i ngah theih nading aman lampi hong honsak khin na hi hi. Tua ahih ciangin ah eite in pen Topa itnate phawk a ama min i phat ding, ama min i thansak ding pen Topa in hong deih hi. Tua ahih ciangin ah a tawpna dotna in bang hiam cih leh, Topa in nang hong it ahih leh nang Topa na it diam? Nang Topa na it takpi hiam cih dotna hi. Ludim, nang na it na? It mah maw? Lenpi, nang na it na? Tua ciang tuni-in ah a za ngai khempeuh, mate, hih tangthu a ngai khempeuhte i nuntaknate Pasian hong itna phawk a, en zong ama tung itna nei kikin, ama min phatin, ama min thangsak tanu tapa khat ciat Topa in hong hisak ta hen. Amen. Amen.